Paldo na po. Hibis. Gabi hibis eh. Yan lang. Saron? Gabi hibis. Abi idol. Hunat idol. Oras idol. Kamo oras mo? Eh. Lah. Ha? Meron dai mo idol. Mura ba Idol. ganang kuan timbungan? Meron hunat. Kus oras ginoon. Timbang kami idol. Tako oras eh, kotayan. Patay man yun mo. Atol. Patay mo. Dagan na siguro na daron ta. Siguro. Sana ba dito law? Wala ka oras ani. Turuan ra ba? Ako to dakpon. Tirahan na ko eh. Idol. Pakalo na. Yan, taga dalagiting nagkudak. Meron hunat mga idol. Hmm.